бүгінгі күн өте керемет болып тұр ғой. Не істесем болады? Барып қызыма барып қайтайын ба? Салам алейкум, Джонни. Менің есімім Шоу. Сенің Джессика деген атты қызың менің қолымда. Егер де құтқарам десең, кел, Джонни, мен сені күтіп аламын. Жо-жо-жоқ, Джессика ұрлап кетті ма не? Мен іздеп табуым керек оны. Тез-тез, көлікке отырайық. Джессика! Джессика! Джессика, идисің бе? Так, Джессика, идисің бе? Джессика! Джессика, есігіңді аш, Джессика, есік тұрсаң. Так, бұл жерде жоқ екен. Ар жағын көрейік. Қайықта екен ол. Так, бұлай қарай жүрейік. Джессика! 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 Джессика, қайдасың? Джессика! Мұна жерде Джессика жоқ қой. Джеги, қыздар, Джессика деген қыз өшерде тұрмай ма? Өшерде тұратын. Бірақтан да ол бүгін үйге келмеді. Үйге келмеді дейді? Қайықта болды олсында? Мен қайықтан білейін, бағып жүрдейсің ба, емайы? Джессика! Джессиканы тез-тез табуым керек, болмайды. Джессика! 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 Қайдасың, Джессика? Үйде болсаң сыртқа шық. Так, мына жерде жоқ сияқты ғой енді. Срочно бар басқа жерде қарастырайық оны. Так, синдикаттағы адамдарға звондайық. Алло, қалай жағдай? Нормально. Маған сенің срочно көмегің керек. Жарайды. Мен Silent Hill жақтағы парковкада күтіп тұрам сені. Келе ғой, басеке. Қалай жағдай? Маған срочно синдикаттың көмегі керек болып тұр. Тоқтасай, братан, асықпай, нормально. Түсіндірмейсің бе не болып отқан? Менің қызымды ұрлап кетті біреу. Енді қайықта екен білу керек срочно. Оны біле алмайды екем. Сенікі тыныштық па, мен түсінбедім. Бастығыңдың айтқан затын тыңдамайсың ба? Осы бас екен, біреуің жоғалса синдикатқа жығылатыныңе өзің шешпейсің білу бұл вопростарыңды. Мен не синдикаттан постоянно көмек сұрап жүрмін ба не, мен түсінбедім. Ондай болатын болса на? Кешке дейін ана адамның номерін маған тауып қой. Қайықта екен біліп бер, түсінікті ме? Айтсе баспен жауап бересің. Қақ обы тағым істеме қалып бар қойшы. Саламалекум, жігіттер, бір минут қаз. Сендер негізінде осы райондағы бандадағы адамсыңдар ғой. Сендерге бір екі сұрағым бар еді, Джиги. Сол сұрақтарға маған жауап берсіңдер, тема болар еді. Яу, сенің айтқан сұрақтарың маған тым қызықтырып тұрған жоқ, құрышым нақтан. Табаныңды жалтырат, бауырым. Өлмей тұрғанда кет. Сендер походу мен дұрыс емес түсінген сияқтысыңдар ғой. Мен сұрағыма жауап таппағанша дейін мынаяқтан біреуің тірі қайтпайсыңдар. Сен айтып, бауырым, бізді қорқытпай ақ қой. Бізді қорқытатын адамдар бұл районда жетеді атак. Біз мыңғырық біз мынаяқта қазір көміп тастаймыз тұрған жерінен. Бопты, болатын іс болады ондай болатын болса. О, ар жақта тағы бір адамдар тұр ғой. Мыналардан сұрақ көрек информация жинап. Көзіңе қарап айдасаш, бауырым, емай, қақ біте ұздадың ғой. Салам алейкум, жігіттер. Чо там, не керек? Наркота іздедің ба?
Наркота здейтін болсаң пачкасы 10 доллар. Мұнан түріне қарайтын болсаң, ондай зады демей тұрған сияқты ғымна, жігіт. Е, маған информация керек болтыр. Жөтім, не информация керек, соны айтсайш. Ақшасын төлейтін болсаң, любой информацияны айтсайш. Жақын арада бір қызды ұрлап еді, сол қыз туралы информация керек болтыр. Жүрсей бауырым, бір тыныш жерге бар сөйлесіп қайтайық. Жотам жаңа қыз тұрал информация маған қаз жайпса шалдыма тезде. Оу, асықпа бауырым. Бірінші ақшан тастасай алдыға. Сол кезде бірақ информация айтылады. Есен давай мен мейімді ауыртпа. Өшерде конкретно не білесің айт. Е, олай болмайды. Не. Это маған правила оқып қойды ғой, чёрт. Қазір конкретно не болған бәрін айтып бер және қай жерде екенін сөзде тірғаласың бөп. Сен өзіңе чета көп алып тұрған сияқтысың бөп. Соңғы саған шанс, бауырым. Егер де тірғалғың келсе, бәрін жайып сал қазір. Потому что менде уақыт жоқ. Все, жарайды. Өшім қалаға бір жаңадан бір адам келген едін. Аты, по-моему, шоума бірден келдін сондай. Қара торы бір Джонни деген жігітті сұраған едін. Менен кеп. Соны мен айтып бергенмін, походу сен ғой деп Джонни деген е. Ренжіме, братан, мен білген жоқ. Сонда информацияның бәрін сен бергесің ба? Елдің бәрі мен іздеп жүр деп айтады ғо. Біраз адамдар қырып тастапсың ғо. Егер де сөйлескім келетін болса, келмей ақы қызың менің жәнімде. Лабиринт, 164 стрит. Со жақ қарай тарту бауырым. Екеуміз әңгімелесейік. Күт. Кабарам да айрам. Ема, мынаның ішіне қанша уақыт іздеймін мен бұларды әлі. Емайя. О, тупик. Тупик, давай. Қаяқта екен мыналар? Джессика! Қайда екен мыналардың бәрі? Қай жақ қарай барам, мен түсінбей отырмын вообще. Так, Джессика! Қайт, тупик. Джессика, қайдасың? Не білім, на жердің бәрі тупик қо. Джессика! Баратырын күте тұр, Джессика! Так, қайға барамыз? Оңға солға. Так, солға кеттік солға. Солға. Джессика, баратырым сәл шыды. Джессика! На жерде тупик қо. Так. Джессика сәл шыды. Так, на жерде походу дело. На жерде тупик ко, ё-моё. Так, Джессика, айдасын. Так, опана. Өзін көріп отқандай, родной. Джонни Джессиканы тапты. Бірақтан да жерде жатқан күйінде. Джессикаға не болғанын әлі білмейміз. Бірақтан да келесі бөлімде көреміз не болғанын. Өз ойыңды жазып өт комментарийге, родной. Егер де видео ұнаса, лайк, комментарий және арнаға тіркелуді ұмытпа, брат. Пока.